Jeśli piliście u mnie na Nocy Muzeów herbatkę z samowara, to muszę Wam powiedzieć, ile statystycznie odwiedziło mnie herbaciarzy, ilu z Was tą herbatkę wypiło. To jest według umytych filiżanek po ilekroć. Filiżanek miałam 12, umyte zostały 20 razy. Prosty rachunek. 20 razy 12, natomiast były osoby, które nie piły herbaty, a mimo to słuchały. I Wy też posłuchajcie. Kto wymyślił samowar? Pewno myślicie, że Rosjanie. Otóż nie. Ta idea pochodzi właściwie z Persji, w ogóle z krajów pustynnych, gdzie ludzie chcieli się czegoś gorącego napić, a nie bardzo wiadomo było jak. Musieli wymyśleć coś. W XIV wieku samowar rozprzestrzenił się po całej Europie i ten, który ja tutaj mam przed Wami w kształcie takiej klasycznej bani, to jest właśnie klasyka. Jak on jest skonstruowany, a właściwie jak był? Wnętrze składa się z dwóch części i tutaj w tej rurze włożone były węgle drzewne, bo węgli innych nie było. Natomiast na całym obwodzie była woda, która się od tych węgli grzała. Ale żeby się mogła grzać, to tutaj był taki kominek, ognisko, czyli takim pierwszym medium grzejącym to były węgle drzewne. Potem zastąpiono to spirytusem, a więc było ogrzewanie samowaru spirytusowe. No potem nareszcie grzałkę elektryczną wbudowano pod spód i tak narodziły się samowary elektryczne. Co ja tutaj z góry zdjęłam? Otóż tu na samej górze stał imbryk, w którym parzyła się herbata, a więc jeszcze raz, na obwodzie woda, tutaj grzanie, tutaj była esencja herbaciana. Natomiast jak się przyjrzycie, to jeszcze nie ma wody, ale za chwilę będzie, to tutaj jest kran, który, no jeżeli macie jakiekolwiek krany blokujące w mieszkaniu, w łazience, to tu zasada jest taka sama, że po prostu w pewnym położeniu odcina dopływ wody, w innym pozwala, żeby woda swobodnie płynęła, a żeby móc ten samowar przetransportować, to służyły ku temu uchwyty. Za chwilę zobaczycie, jak się taką herbatę parzyło i piło.